Bonjour à tous, c'est Tutomas14. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réparer Cydia. C'est-à-dire, on va dire réparer les sources de Cydia quand Cydia bug. Donc, tout d'abord, quand j'ouvre mon Cydia, en fait, c'est pour enlever tous les bugs de Cydia, donc toutes les erreurs et tout qui apparaissent sur Cydia, les sources défectueuses en fait que vous avez installées, ou si vous avez entré des sources, enfin vous les avez mal entrées. Bah avec ma méthode, on va pouvoir enlever ces sources défectueuses et Cydia va pouvoir marcher. Donc là normalement il y a un bug. Je sais pas s'il va le mettre. Ah, vous voyez, il va le mettre. Chargement, file de to fetch machin. Donc on voit c'est Apple News Repo qui me fait bugger Cydia. Donc en fait je vais vous montrer comment enlever vos sources défectueuses. Donc tout d'abord il va vous falloir installer Mobile Terminal si vous n'y êtes pas déjà pardon. Donc installer la source iPod Touch is the Pro. Donc c'est apt.ipodtouchisthe.pro.org. Donc cliquez dessus, M Mobile Terminal iOS 4, je l'ai déjà installé. Donc ensuite, une fois que le Mobile Terminal est installé, vous allez dans Recherche et taper SciFix Script. Attendez. Excusez-moi, 2 minutes. Donc vous allez taper SciFix Script. Voilà, comme ceci, SciFix Script. Donc ensuite vous allez l'installer, donc toujours avec la même source, iPod Touch is the Pro. Donc en fait il y a un petit descriptif qui va vous montrer à quoi sert SciFix Script. Donc moi je vais plus vous montrer que ça sert à enlever les sources de Cydia quand ça bug. Donc tout d'abord vous allez quitter Cydia. Voilà, comme ceci. Fermez le processus. Juste appuyer, faites moins. Voilà. Donc Cydia est bien fermé. Vous allez dans Mobile Terminal. Vous attendez que ça charge. Et ensuite vous allez taper SU route. Je sais pas si vous voyez bien. SU route. Coller pardon. Non, comme ça. Excusez-moi. Donc vous allez taper SU route avec 2 O. Donc il demande le password. Donc le password par défaut c'est Alpine. À part si vous l'avez changé, mettez votre mot de passe à vous. Donc moi c'est Alpine, j'y ai jamais touché. Donc je vais mettre Alpine. Donc on ne voit pas le mot de passe parce que il est scripté, enfin on peut pas le voir, c'est normal. Donc après vous faites retour. Donc à chaque fois vous faites retour, comme si c'était entré. Donc là il va vous demander d'entrer une ligne de commande. Donc pour la ligne de commande vous allez taper SciFix espace tiré L, comme ça, exactement comme ça. Donc moi je tape SciFix tiré L. Donc il y a un espace entre SciFix et le tiré. Hein. Un seul. Donc après vous faites retour. Donc il charge. Donc là il voit toutes les APT. Enfin toutes les sources je veux dire. Pardon. Donc moi celle qui m'intéresse c'est Apple News. Et puis j'envoie une autre où c'est marqué erreur Zurich
activer le fond Réo. Enfin bref. Donc ensuite après redemande une nouvelle ligne de commande. Donc, dans la nouvelle ligne de commande vous allez taper side fix espace -d. Donc en fait c'est pour delete les sources. Donc on va les delete. Donc side fix espace -d. Après vous faites retour. Donc il charge les sources. Après vous dites entrer les numéros des sources avec des espaces. Donc ici vous allez mettre le chiffre de la source qui est mauvaise. Donc moi la mienne c'est la 11 et la 13. Donc je mets 11 espace 13. Faut mettre l'espace, il faut mettre ça correctement parce que sinon après il va vous mettre des haches avec des chapeaux au-dessus et tout. Donc après vous faites retour. Donc vous voyez il efface. Proceed with removal. Donc vous tapez Y pour confirmer. Donc voilà, il les a effacés et comme on peut le voir, il les a enlevés. À part la source 12 erreur parce que c'est moi qui l'ai mise mais ça n'a rien à voir parce que c'était dedans. Bon bref. Donc voilà. Donc quand on quitte le mobile terminal, que je ferme le processus. Voilà. Je vais dans Cydia. On attend que ça charge. Donc là, vous tapez les numéros des sources défectueuses avec un espace. Et pour confirme, c'est yes. Enfin, Y. Pardon. Voilà. Donc revenons à notre Cydia. Donc là, chargement de données. Bon, vous voyez, il affiche plus déjà le message d'erreur. Donc on va aller voir. Attends. On va aller voir si ça l'a vraiment fait. Donc là, il faut attendre un petit peu. Voilà. Donc on va aller dans nouveauté. On va faire rafraîchir. Comme ça, il va rafraîchir les données et tout. Et après, il va dire s'il y a eu l'erreur ou pas. Donc s'il y a eu l'erreur, il va faire la même chose que au tout début de la vidéo. Et s'il n'y a pas eu l'erreur, bah il n'y aura rien. Là, normalement, il n'y a plus d'erreur. Chargement des données. Voilà, donc les sources défectueuses ont été enlevées. Donc ma vidéo s'arrête là. Donc je quitte Cydia. Donc voilà, j'avais fait cette petite vidéo pour expliquer comment enlever les sources défectueuses. Donc n'oubliez pas de vous abonner à ma vidéo au-dessus du lien, cliquez s'abonner. Comme ça vous aurez accès à toutes mes vidéos. Voilà. Donc allez. Au revoir.